nasihat Luqman al-Hakim kepada putranya, waqsid fi masyika waghdud min sautika inna ankaral aswati la sautul hamir. Hendaklah kamu berjalan dengan sederhana, jangan sombong berjalan. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Berjalan itu semuka bumi dalam keadaan ia bertawadhu. Ya, adakah termasuk orang yang menggunakan kereta pun juga akan keretanya kalau canggih, yang alhasil kereta yang mahal contohnya lah, adakah akan dikatakan dia sombong? Sama juga bila seseorang itu berjalan menunjukkan kesombongannya, bila menggunakan kereta anak menunjuk kesombongannya, sama saja. Tapi kalau dia menggunakan kereta yang bagus, yang canggih apa semua, untuk dirinya sendiri, saya nak selesa dengan apa yang saya punya, tanpa ada maksud untuk menunjuk-nunjuk kepada orang, maka silahkan gunakan kereta yang paling canggih pun, selagi tidak ada maksud untuk sombong atau menyombongkan diri kepada orang lain. Masih menyebutkan tentang rakyat yang dipimpin oleh hati dan akal. Manusia ini digambarkan umpama satu negara, ada perdana menterinya, ada penasehatnya, dan juga ada rakyatnya. Penasehat di sini atau perdana menterinya adalah hatinya, dan penasehatnya adalah akal fikirannya. Dan juga penasehat ada dua, penasehat yang baik dan penasehat yang tidak baik, yaitu hawa nafsu. Maka dalam hal ini ditimbang, adakah yang diterima nasihat daripada akal fikiran yang waras atau daripada hawa nafsu. Hati yang menentukan. Rakyat pada tubuh badan ini adalah anggota badan kita yang 7: mata, telinga, lidah, tangan, perut, kemaluan, kaki. Ini rakyat yang ditadbir oleh hati dan oleh akal atau oleh hawa nafsu. Hati bila mendengar kepada hawa nafsu akan menggunakan anggota badan yang 7 tadi untuk hal-hal yang maksiat. Maksiatnya mata, seperti mana kita dah lalu, maksiatnya telinga, maksiatnya lidah, maksiat tangan, maksiat kemaluan, dan maksiat kaki, serta maksiat perut. Bila yang mempengaruhi kepada hati ini adalah hawa nafsu. Tapi bila ia mendengar nasihat yang baik, maka dia akan menggunakannya, anggota badan ini, pada tempat-tempat yang baik. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menyebutkan anggota-anggota ini yang akan disoal atau akan bercakap nanti kepada Allah, seperti mana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini aku tutup mulut-mulut kamu. Tangan akan berbicara, kaki akan menjadi saksi. Dalam hal ini tangan akan berbicara apa yang dilakukan, kaki akan menjadi saksi pun apa yang dilakukan. Berarti tangan bercakap, kaki pun bercakap. Pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allah alladzi antaqa kulla syai'. Mereka, yakni orang-orang yang ketika dipersoal atas perbuatannya dan perbuatan itu disaksikan oleh anggota badannya, orang itu mengatakan kepada tubuh badannya sendiri, wa qalu li juludihim, mereka berkata kepada kulit badan mereka, kenapa kamu cerita semua yang kita lakukan dulu daripada hal-hal yang tak baik? Kenapa kamu cakap? Kenapa kamu dedahkan? Bermakna semua anggota badan pun akan bercakap. Mereka ini, anggota badan ini akan bercakap, antaqana Allah alladzi antaqa kulla syai'. Yang bikin saya bercakap adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dengan demikian perbuatan apapun yang kita lakukan walaupun kita bersembunyi, anggota badan akan menjadi saksi satu hari nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala lafi Abdullah bin Husain bin Tahir menyentuh tentang maksiat kaki. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu
wa atharahum. Kami menghidupkan orang mati dan kami juga catat bekas langkah kaki mereka menuju ke masjid. yakni tapak kaki. Ini ibadahnya kaki, ya kan? Ketika menuju ke masjid itu bekasnya dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad, orang kalau melangkahkan kakinya pergi ke masjid akan diberikan satu pahala, dihapuskan satu dosa, diangkat satu derajat oleh Allah. Ibadahnya kaki. Seperti mana kaki ini melakukan ibadah dengan melangkahkan ke tempat-tempat yang baik seperti masjid, ada kalanya kaki ini bermaksiat dengan melangkahkan kaki di tempat-tempat yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Bergantung kepada dirinya menggunakan kaki itu pergi kemana. Maka di sini disebutkan di antara maksiatnya kaki, katanya berjalan ke arah maksiat seperti berjalan mengadu domba. Keluar daripada rumahnya semata-mata untuk mengadu domba orang. Keluarnya sudah maksiat, langkah kakinya maksiat, sebelum dosa mengadu dombanya itu dilakukan. Karena tak akan dia mengadu domba orang yang didatanginya kecuali dengan langkah kaki yang digunakan untuk melangkahkan ke tempat tersebut. Pastikan destinasi yang digunakan oleh seseorang ketika keluar pada rumahnya untuk apa. Kaki ini dilangkahkan, tangan untuk drive, mulut untuk bercakap, dan mata untuk melihat. La ilaha illallah. Kalau seseorang itu memantau anggota badannya setiap hari ketika keluar daripada rumahnya dengan raco yang dijelaskan dalam kitab ini, oh, hada wali min awliyaillah. Paling sempurna kehidupannya disebabkan oleh kerana dia tahu, dia hisab, dipertimbangkan semua anggota badannya untuk apa. Yang kedua, larinya hamba daripada tuannya atau istri daripada suaminya, seperti melangkahkan kaki daripada rumahnya tanpa dibenarkan oleh suaminya, atau seorang hamba yang keluar daripada rumah majikannya tanpa diizinkan oleh tuannya, maka keluarnya pun adalah keluar kaki itu dilangkahkan ke tempat yang keluarnya adalah melangkahkan kaki dalam keadaan ia bermaksiat. Hatta walaupun istri itu pergi ke tempat yang baik, bila dilarang oleh suaminya, maka melangkahkan kakinya itu adalah salah, disebabkan oleh kerana adanya larangan daripada suaminya untuk keluar daripada rumahnya. Faham dong? Ada maksiatnya kaki, melangkahkan keluar bila dilarang oleh majikan, oleh tuan kepada hamba sahaya, atau oleh suami kepada istrinya. La ilaha illallah. Nah, berjalan dengan gaya sombong. Berjalan dengan gaya sombong ini orang yang berjalan tunjuk dado, ataupun dia berjalan nak tunjuk kereta. Faham tak? Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada menyebutkan tentang seorang sahabat Nabi bernama Abu Dujana. Kalau berjalan tuh nak tunjuk hebat macam tu. Kata Nabi, jalan seperti ini adalah jalan yang dibenci oleh Allah. Kecuali dalam situasi perang seperti ini diperbolehkan. Dalam perang kena tunjuk gagah, sombong, tak apa. Al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Tetapi dilarang berjalan sombong bila tidak dalam keadaan perang. Justru diperintahkan untuk berjalan dengan tawaduk. Berjalan dengan tawaduk, dengan tidak menunjuk-nunjuk. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Kamu jangan berjalan di atas muka bumi dalam keadaan sombong. Dalam Al-Qur'anul Karim. Nasihat Luqman Al-Hakim kepada putranya, waqsid fi masyika waghdud min sautika inna ankaral aswati la sautul hamir. Hendaklah kamu berjalan dengan sederhana, jangan sombong berjalan. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Berjalan di atas muka bumi dalam keadaan ia bertawadhu. Ya. Adakah termasuk orang menggunakan kereta pun juga akan keretanya kalau canggih, yang alhasil kereta yang mahal contohnya lah, adakah akan dikatakan dia sombong?
Sama juga bila seseorang itu berjalan menunjukkan kesombongannya, bila menggunakan kereta nak menunjuk kesombongannya, sama saja. Tapi kalau dia menggunakan kereta yang bagus, yang canggih apa semua, untuk dirinya sendiri, saya nak selesa dengan apa yang saya punya, tanpa ada maksud untuk menunjuk-nunjuk kepada orang, maka silahkan gunakan kereta yang paling canggih pun, selagi tidak ada maksud untuk sombong atau menyombongkan diri kepada orang lain. Melangkah bahu orang lain, khususnya pada Jumat, kalau sholat Jumat kan orang datang lewat, dia langkah bahu orang. Ini pun juga maksiatnya kaki. Ketika ada orang berbuat demikian, dicegah oleh Nabi SAW untuk tidak melakukannya. Ini di mana berakhirnya majlis, disitulah dia kena berhenti dan duduk. Kemudian berjalan di hadapan orang salat. Orang ketika salat ada orang lalu di hadapannya. Bila dia tidak sedar, maka dihalang seperti ini. Dan pastikan orang yang salat pun juga salat sunnah, janganlah salat di tempat laluan orang lalu keluar masuk. Kesilapan kepada orang itu sendiri yang salat di tempat laluan orang ramai. Kadang-kadang time solat Jumat juga orang itu kalau tergesa-gesa nak balik selesai solat Jumat atau ramai kan, kadang-kadang orang di belakang tengah solat. Perhati jangan sampai lewat di hadapan orang tengah solat. Kalau tak tergesa-gesa, tak terburu-buru, tunggu biar semua bagi ruang orang semua solat ba'diyah, supaya ketika keluar itu tidak melangkahi orang yang sedang solat. Nah, melunjurkan kaki ke hadapan mushaf, ini adalah sifat tidak sopan kepada Al-Quran, dan setiap langkah yang digunakan menuju ke tempat-tempat yang diharamkan oleh Allah, maka kesemua itu bahagian daripada maksiatnya kaki. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita keupayaan untuk menjaga anggota badan kita dan tidak digunakan kecuali tempat-tempat yang baik, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين.